Bueno, nosotros hemos citado formalmente al intendente que se acerque al Consejo con información precisa, porque estas idas y vueltas de no tener información oficial en papeles eh, siguen confundiendo y siguen alargando, porque uno tampoco, como su rol de concejal, puede analizar tal vez cómo puede aportar, pero de forma concreta, porque terminamos hablando de acuerdo a las expresiones que salen en los medios o a las reuniones informales con algún dato que surge de algunas reuniones y que poca información concreta tiene. Nosotros lo citamos al intendente con... algo muy importante es el valor del boleto, o sea, ¿por qué? ¿Cuál es la fórmula, el cálculo, la planilla donde llegaron al valor del boleto que ellos determinan que tiene que estar 25 pesos? Nosotros entendemos que es un aumento totalmente abusivo y que si se ajustan algunas cuentas internas de la propia municipalidad se puede sostener un boleto a 19. Pero acá lo más importante es que la municipalidad que tiene la obligación directa, en este caso, de tener una empresa porque el servicio está, obviamente decidió concesionarlo, le dé un corte y si bien hay un llamado a licitación que quedó desierto 2 veces y lo habilita una contratación directa, debería poner blanco sobre negro y ya decidirse qué realmente quiere hacer. Porque si va a cambiar las condiciones de ese contrato o ese pliego, debería o llamar a una nueva licitación o pedir autorización al Consejo Deliberante. Lamentablemente ninguna de las dos cosas pasa y tampoco tenemos la información para que nosotros podamos aportar, o en este caso tener una opinión un poco más concreta de cuál es la situación o hacia dónde podemos seguir. Lo que sí llama la atención es que Montecristo hasta el año pasado oficialmente estaba informando, y esto oficialmente porque digo que es a través de los sistemas que había en la Secretaría de Transporte de Nación, que funcionaba con 5,5 millones, y ahora el intendente dice que la empresa nueva funcionaría con 9 millones. Entonces, por eso digo que hay cosas que un poco se entienden y que si bien la municipalidad dice que va a hacer un esfuerzo, ¿por qué no hace un esfuerzo no a favor de la empresa, sino a favor de los vecinos? Y en este caso, si va a aumentar el subsidio, que sea para controlar el valor del boleto y que no se vaya a 25 pesos. Si capaz el boleto determina otro valor, nosotros entendemos que 19 pesos está bien porque es el que se está pagando ahora. La última, concejal, va a comenzar dentro de poquito el año legislativo. Se viene justamente también el discurso, el último discurso de este mandato del intendente Hubert. ¿Y qué esperan de este año legislativo? Un año importante también electoral, ¿no? Bueno, lamentablemente vimos que la realidad de Río Gallegos como ciudad no ha cambiado en este último año. Y esperemos que o sea, el mensaje sea concreto de las acciones que va a tomar la municipalidad en este último año de gestión del intendente Jovetic. Yo creo que el reclamo sigue siendo en base a los servicios básicos que tiene que garantizar, que no lo está haciendo, y que espero que tengamos noticias sobre qué va a hacer, sobre todo con el manejo con la limpieza, el manejo de la basura. Sabemos que la situación del sistema cloacal es el mismo, y sabemos que con mantenimiento medianamente funciona. Bueno, debería garantizar para que no tengamos, el año pasado padecimos mucho en los barrios los desbordes cloacales, y vamos a hacer bueno, una fuerte reclamo también para que tome por lo menos un cambio en lo que es sobre todo el manejo de la basura. Hay avances, creo, en el nuevo depósito donde va a ser el nuevo vaciadero, pero en la recolección diaria sigue igual o peor.